2025년 11월에 사용할 수 있는 최신 Dying Nights in the Forest 작동 코드들을 지금 모두 공개합니다. 새로운 The Deer is Hurt 업데이트가 공식적으로 적용되었으며 이번 업데이트는 게임 플레이에 큰 변화를 가져올 만큼 강력한 신규 클래스, 무료로 받을 수 있는 대량의 다이아몬드, 숨겨진 보상 시스템, 그리고 많은 플레이어가 아직 발견하지 못한 독점 활성 코드들을 포함하고 있습니다. 이 코드는 2025년 11월 기간에만 완전히 작동하며 만료 속도가 매우 빠르기 때문에 단 한순간도 놓치지 않는 것이 중요합니다. 한번 사라진 코드는 다시 사용할 수 없으니 모든 보상을 놓치지 않으려면 끝까지 시청해주세요. 본격적으로 시작하기 전에 여러분에게 중요한 소식을 하나 알려드립니다. 이번 업데이트를 기념해 영상 내에서 특별 기브어웨이 이벤트가 진행됩니다. 이 이벤트를 통해 여러분은 다음 보상을 받을 수 있습니다. 신규 클래스, 추가 다이아몬드, 희귀 캔디 아이템, 기간 한정 전용 아이템. 참여 방식은 매우 간단합니다. 영상 좋아요 누르기, 알림 설정을 켠 뒤 구독하기, 댓글에 로블록스 사용자 이름 남기기. 그리고 이번 이벤트의 핵심은 제가 직접 10명의 시청자를 무작위로 선택해 다이아몬드, 클래스 또는 특별 아이템을 여러분 계정으로 바로 선물해 드린다는 점입니다. 그러니 로블록스 유저네임을 꼭 남기고 채널 활동도 꾸준히 유지해주세요. 당첨자 선정은 100% 랜덤 방식이며 채널에 활발히 참여할수록 당첨 확률도 함께 올라갑니다. 이제 코드 안내로 넘어가겠습니다. 주의 깊게 들어주세요. 각 코드는 화면에 아주 짧게 표시됩니다. 영상을 넘기면 중요한 코드를 바로 놓칠 수 있습니다. 또한 일부 코드는 특정 서버에서만 작동하거나 초기 활성화 타이밍이 다를 수 있으므로 한 코드가 실패하더라도 걱정하지 말고 다음 코드를 계속 시도해보시면 됩니다. 이제 Dying Nights in the Forest 게임에서 코드를 입력하는 방법을 알려드리겠습니다. 1 게임을 실행합니다. 이 화면 왼쪽 아래의 보석잼 아이콘을 누릅니다. 3. 코드 메뉴를 선택합니다. 표시된 코드를 정확히 입력합니다. 5. 마지막으로 리딩 버튼을 누릅니다. 코드는 대소문자를 정확히 구분해야 하며 오타가 있으면 작동하지 않을 수 있으니 주의하세요. 만약 코드가 바로 활성화되지 않는다면 서버 업데이트가 아직 적용되지 않은 것일 수 있습니다. 다른 서버로 이동하거나 잠시 기다린 후 다시 시도해보세요. 특히 신규 업데이트 코드는 적용되기까지 시간이 걸릴 수 있습니다. 또한 최신 코드, 숨겨진 보상, 업데이트 정보, 한정판 이벤트 소식을 가장 빠르게 알고 싶다면 구독과 알림 설정을 반드시 켜두세요. 그러면 누구보다 먼저 중요한 정보를 받아볼 수 있습니다. 기브어웨이 이벤트 역시 계속 진행 중입니다. 영상 시청 후 로블록스 사용자 이름을 댓글에 남기면 다이아몬드, 클래스 또는 한정 아이템을 받을 기회를 얻게 됩니다. 제가 직접 10명을 선택해 선물할 예정이니 절대 놓치지 마세요. 좋습니다. 이제 본격적으로 진행해 봅시다. 2025년 11월 기준 The Deer is Hurt 업데이트에서 현재 사용할 수 있는 모든 최신 활성 코드를 하나씩 확인해 보겠습니다. 이번 코드들은 다음과 같은 보상을 제공합니다. 무료 다이아몬드, 신규 캐릭터 클래스, 희귀 한정 아이템, 강력한 특수 부스트, 게임 진행에 큰 도움을 주는 숨겨진 보상. 일부 코드는 매우 강력하며 사용 기간이 짧기 때문에 절대로 화면에서 눈을 떼지 마세요. 그리고 끝까지 시청한 분들에게만 공개되는 특별한 비밀 보너스 코드도 준비되어 있습니다. 진정한 시청자만이 이 코드를 받을 수 있습니다. 그럼 지금 바로 The Deer is Hurt 업데이트의 최신 작동 코드를 확인해 보겠습니다. My life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you frowning, see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it, you so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music, I'm saying I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day, and you'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
Unknown Brain, Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye. Yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you finding, see you looking down and out, coming to me crying, saying you miss having me